Begore aro ekbar juju gojang Jum Sodok Times-or toppettun. Amar Chief Editor Dangu Mukul Kanti da Dhormoganotte ta gorbore Journalist Association of Tripura toppettun ecche bolabolor at barei dilakke. Senot Tripurar nanan jagar sangbadikkune tenga bolabol don. Sei tengagun ecche Mukul Kanti da gorbore gojei dilakke Journalist Association of Tripura songothonor sangbadikkune. Senot ajil elak Journalist Association of Tripura President Bikram Karmakar, Rajiv Sarkar, Kokila Mohan Chakma, Dhanurdhar Chakma, Khokon Chakma, Ranjit Mallick, Bapi Debnath, Bikash Das. Sei loge aro ajil elak songothonor nanan sangbadikkun. Songothonor sangbadikkune Mukul Kanti da gorboloi mono dugor hoda parjar gurilak. A ta gorbore bolabolor at barei dilak. Ami Jum Sodok Times-or toppettun a ta gorbor toppettun Journalist Association of Tripura songothonore ei hamanotte ektal hojpanar somare sido murottun otaleye patturu turu gojer.